ngo barenyegeza kwijyambere amakomantere abiri akavuga ngo barenyegesha ijyambere Saduraka Meshaki na Abedenego baramagwa icyo basi ngo rimwe ngo n'Imana ngo imwe ngo yaremye ngo ijuru ngo n'isi barasakande barasukuma kwijya kabiri bamangwa icyo basi kabiri ni isezerano risha ni isezerano rya kera kandi isezerano rya kera rifite ibitabo 39 bigabuye mu bice bine hari ibitabo 5 za Mose hakaba ibitabo 5 by'indirimbo asakande akabitabo 12 za history hakaba ibitabo 17 by'abahanuzi kuvuga ngo byose ni mu muriro w'Imana kugira ngo bigende neza tiyonsiga tuzamura ibiganza du'Imana icubahiro haleluya tatasima hota pipa Shangle reka dusome ijambo ry'Imana baheze revera nyine kuva muri Kanani adufashe gusoma kugira ngo twiruke kuturagira ngo banza afate mikoro arayifite yangezeho okay sasa umuriro ni wake Danieli 3:17 Danieli 3:17 mwihute mushake muri batatu kuko kugira ngo muri Danieli 3 tuzamura ibiganza haleluya hano satasima hatikingisa kota la banda hasika nimba ari biso Imana yacu okay dukorera ibasha kudukiza okay mwitanura ry'umuriro ugurumana kandi izadukiza ukuboko kwawe Nyagasani ariko naho itadukiza Nyagasani umenye ko tutari bukorera Imana abe no kuramya ico gishushanyo cyizavu wakoze amen niba ari byo Imana yacu dukorera ibasha kudukiza mwitanura ry'umuriro ugurumana kandi izadukiza amaboko yawe Nyagasani amen amaboko yawe Nyagasani amen Abaefeso 3:12 Abaefeso 3:12 tumbira umusara uboni babasize agukiza urupfu agubugingo ufite ubwoba bwo gusanga umukiza tangazo la mbinguni wihuta umusanga gutegera babo n'umunyembabazi yakira umusanga wese Bibiliya yavuze ngo nico gituma mbinginga ngo ndacogozwa n'amakuba yanje yo kubwanyu kuko ariyo cubahiro cacu canyu amen 12 muri we nibwo duhegwa ubushizi bw'amanga ngo nitwegera Imana dushize ubwoba amen yo nibiri ijambo ry'Imana wari winje mu ibiri jambo ry'Imana kuko abakristo ntibayimenyereye bamenyereye Bibiliya yera ariko yatoye 13 okay reka twirukanke kuko iminota natwe yirutse Bwana sifiwe amen ndashima Imana ku magambo abiri ijambo rya mbere ndashimira abayumbe bagize agatatu Imana baheze umugisha kigira kabiri ndashimira itorero EPGR umuyobozi mukuru Revera n'umuyobozi wanje kandi n'inshuti yanje turabana kandi tuzatuvugana neza ntituzadukorogana hari abantu bazavugana bagakorogana hako ntabwo turakorogana Bwana sifiwe
Imana mwishe umuhezo umugisha hamwe n'abayobozi bose turi kumwe, ndi kumwe na mwarimu wanje, ni mwarimu ariko yabaye pastor ubunyine Rugabire, pastor Rugabire yari mwarimu wanje. Arakonkoboke no mu gisagara kuko Yesu yabwiye abigishwa ngo nimugende mu Jerusalem ari muja kurindira umwuka wera, kandi uwo mwuka ngo mara kumanuka muzabagira abagabo nyabagabo. Tiwumva nta handi twobomba kurindira naha, iwe yaraharindiye yahakuye ubupastori. Muri interieur yari mwarimu ariko aha pastor wakika ya Mungu. Tuzamura ibiganza. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Bwana sifiwe sana. Amen. Kuvuga ngo Imana mu ijuru ibahereza umugisha. Turi kumwe n'abarevera duciye bugufi, turi kumwe n'abapastore duciye bugufi, turi kumwe n'abashemansi duciye bugufi, turi kumwe n'abarimu duciye bugufi. Imana mu ijuru bagire neza cyane. Bwana sifiwe sana. Twatse umuriro gabasi kandi uwo turawota kandi no umuriro uratse. Bwana sifiwe. Abakamerameni Imana baheze umugisha kuko namwe muri abagabo. Imana ibagirire neza cyane. Bwana sifiwe sana. Abacuranzi bacu bose bari ahanga muri kino kibanza Imana ibagirire neza kuko nkunda abacuranzi cyane kubera kuko ntazi gucuranga. Bwana sifiwe. None ga tugiye kuganira ijambo ry'Imana kandi ashimira revera yabwirije kuri yarangije. Hasigaye nanje ngiye kongeraho gatoya, niturangiza dusenge bukeya, niturangiza twicare batange n'imbane n'amatangazo, turangiza twese duhaguruke dutahe mu mwanya mugufi kuko ko turaja mu ijuru. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe sana. None ga ariko turabanza naje numve ko naje muntu yo banza kaburude kandi timusige mwe kagira Imana. Iminota bampaye wasi ndasiga mwine. Ntugira ikibazo. Singira ikibazo kandi sanke nakurambira abakristo. Nubona urambiye abakristo ndakurahiriye. Tibazo zabagweza gatute. Amen. Umunsi uzagarambira abakristo ukarondogora ukagenda kakujya Paulo yabwiye ariko abwiriza utukwa ari harahanuka yikubita hasi ari harapfa. Yararondogoye nawe yari umugabo. Yo! Hatasa! Pasanga kotanda la ganda. Amen. Asika kotala banda la fisa la passe. Changement ya contrôle. Sangile koloma kas. Vesa la banda la kota. Changement ya kastike. Monde legre. Bwana sifiwe. Amen. None ga jambo naje tuganira. Turaganira ijambo rivuga ngo twegere Imana nayo izatwegera. Kuko revera yabwirije aravuga ngo Imana ibasha gukora. Nimara naje namanijira kubera ko Imana ibasha gukora, natwe tuyegere sasa. Twumve ibibasha kuduheza muri uyu mugoroba w'uyu munsi wa none. Bwana sifiwe. Asifiwe sana. Bwana sifiwe. Amen. Ariko bone bantu zano data kukuri umugabo. Turangiza tuvuga amakuru. Tuzamura ibiganza. Hallelujah. Bwana sifiwe.
asifiwe. Amen. Dutunge bonera ibiganza. Dukore gahunda imwe kuri we. Niturangiza twinjire mu muriro w'igitaramo. Yemwe. Abari no amaboko tuyatunge kuri boneri. Bwana siyo. Tuyatunge kuri boneri kugira ngo umuriro komeze wake kandi ubaheze amabikora bayumve hano twase umuriro twese kuko niko bimeze. Tumutunge ibiganza tutera haleluya sibiri. Ndio. Haleluya! Haleluya! Dusubire kandi. Ndio. Haleluya! Haleluya! Bwana sifiwe. Sasa. Zana wa. Cyo kirato kirimwo akawembe mtoya kugira ngo bataza guketerera. Ngaye wa curanga turebe ko fila kasa. Tugiye kugana ijambo rivuga ngo twegera Imana nayo izagira gute izatwegera. Bwana sifiwe. Twese amen. Twese amen. Amen. Twegera Imana nayo izatwegera. Urazamuraho nyine. Twegera Imana. Ndio. Nayo izagira gute izatwegera. Twegera Imana. Ndio. Nayo izagira gute izatwegera. Amen. Turaganira abagabo batanu kandi nabo batatu bari bafatikanyije ibibazo, abandi babiri nabo barafatikanyije ibibazo. Kurumva pasa kika lokotala mesikaso de visa la presse. Bwana sifiwe. Haleluya, haleluya. Abasore batatu Saduraka, Meshaki, Bedenego bari bafatikanyije ibibazo, ariko bagira gute begera Imana. Imana igira gute nayo irabegera. Umwami Nebukadinezari ngo akora ngo igishushanyo ngo cy'izahabu, ngo arangize ngo aragifata ngo agishira mu kibaya cyadura mu gihugu cya Babuloni, ngo arangize ngo ashiraho itegeko, haravuga ngo umuntu wese uzoza wumva amafirimbi, Ndio. amagondera, inanga, kuwa umanura wa niyo nije yagutumye ko none twamumiwe. Tuzamura ibiganza. Haleluya! Abashije gukora tumva, ariko ngo Saduraka, Meshaki, Bedenego baraba ngo tampamfu nimwe ngo yatuma tugira gute tubasha kubarara hasi ngo turamye Imana. Ndio. Bwana sifiwe sana. Ico tuzi ku Imana gusa yo mwijuru niyo tugomba kugira gute tugomba gusenga niyo tugomba kurama. Bwana sifiwe. Asifiwe sana. Bamusi yashamaze iminsi 40 ari mu mafungo n'amajoro, ngo arangize Satani aramwegera aramubwira ngo numfukamira
yeme tuzamura ibiganza ufukamira ukanda ubu butunzi bwose ndabuguheza bubu bwawe ariko aramubwira ngo biranditswe ngo tugomba gusa gukuramya gw'Imana imwe guheremye ijuru n'isi inyanukuru kw'Imana mu ijuru Bwana asifiwe wasekanye gwarangiza avuga amakuru ngo banga kuramya none ngo umwami Nebukadinezeri ngo ararakara uburakara hari umugabo uzurakara wamureba gutya ukavuga ngo ugomba kunyura hano yamarakara neza neza uburakari bwamubuza bugera muri salike motasi makota Chamile somere par station de fort muri ruraka Bwana asifiwe barangize ntibaruha bakora ijya kabiri barangize baravuga ngo reka benyegese ngo itanura ry'umuriro yeme tuzamura ibiganza Bwana asifiwe ngo reka twenyegese ngo itanura ry'umuriro irushangwa kwaka karindwi barangize ngo barenyegesa kwijyambere amakomantere abiri akavuga ngo barenyegesha ijyambere Saduraka Meshaki na Abedenego baramubwira icyo basi ngo rimwe ngo n'Imana ngwimwe ngo yaremye ngo ijuru ngo n'isi barasakande barasukuma gw'ijya kabiri bamanga icyo basi kabiri ni isezerano risha ni isezerano rya kera kandi isezerano rya kera rifite ibitabo 39 bigabuye mu bice bine hari ibitabo 5 za Mose hakaba ibitabo 5 by'indirimbo asakande akabitabo 12 za historia hakaba ibitabo 17 by'abahanuzi kuvuga ngo byose ni mu muriro w'Imana tuzamura ibiganza Bwana sibi wasa baramango nico basi barenyegesa gw'ijanga 3 sukumane tuyisukume iyo injiliwe barasukuma gw'ijanga 3 basukuma ijanga 3 bamango ico basi 3 n'ubutatu bw'Imana n'Imana n'umwana n'umwuka wera n'Imana umwana umwuka wera Imana umwana umwuka wera umwuka wera tuzamura ibiganza yemwe Bwana sibi wasa nugwa Imana umwana umwuka wera nayo ngayo Imana umwana umwuka wera barangize kazabinjira gusa mu gitaramo tobele sobe kotaliba sangu wasakoba tasebonda sima uruwera data uruwera gitara uruwera mana uruwera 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 barasukuma gw'ijya gatanu basukuma ijya gatanu baramanga ico basi gatanu ni ibitabo 5 za Mose itangiriro kuva Balewi kubara gutegeka kwa kabiri nico basi gatanu ukumuriro watsega kuba yo Bwana sibi wasa kuba umuriro wase kubana kuja kwenyegesa samuri biganza Bwana sibi wasa nusikwa hasanga sukuma gw'ijya gatandatu Imana yakose iminsi 6 barasukuma gw'ijya karindwi basukuma ijya karindwi baravuga ngo n'umuzuro w'Imana barangise babagabo barabafata babaterera mu muriro ariko ibirimi bikaza bifata abarefije bamwe mukuru kw'Imana yo mu ijuru abarefije bamwe yo
umunsi umwe nigeze gufatwa ikavumu muri Agape mbwira Imana ngo Mana njana mu ijuru ndasohoka mu muyaga w'ikavumu nawo tugira amatekinike ugira amatekinike ajanye na silipase kote ngere hasi ndavuga ati Imana uko naringiye kabisa santrase rapide umuriro ntacho batwaye kuko baravuze ngo dawa ya moto ni moto ushaka kuzimya umuriro uzoza n'undi muriro nukuri ku Imana uzoza ubsina ugifite amaguru abiri kama una mugulu chonga muti cheze ya Mungu tuzamura ibiganza Bwana sifiwe sana wango hasi yabo yavuye muti Zave. Nukuri Bwana sifiwe nayo Bwana sifiwe sana abandi bagabo babiri nabo begereye Imana Imana irabegera ni Paulo na Sila turabarangije batanu yari Saduraka na Meshaki na Bedenego begereye Imana Imana irabegera tugeze kuri Paulo na Sila nabo begereye Imana Imana nayigira gute irabegera niko kuri abantu babagabo bageze Filipi barangiza batangira kuvuga ivuga butumwa bashika ugakobwa kari gatewe n'abasimu n'abadayimoni babatita sikema basi masode Bwana sifiwe wakarasakuza cyane karasakuza haba amapepa ngaza gusakuza agasakuza amwe kazasakuriza muri Amerika hayanda agasukuriza muri Canada abandi agasukuriza iriya mu Bashinwa abandi agateperke soko pasima hindi perko tasmele kosa pandele kolbe karasakuza gasakuza Paulo aravuga ngo reka nanone tugakuremwo abadayimoni arahindukira amapepa pesa Bwana sifiwe pepo yose ngo arashogoka akubita la prete kolo prime kosibele kos abaragiye akobwa gasigare kazi abashebusha sasa bagira ikibazo kubera ko gageze kungukira abashebusha isoko ibirapfuye bamahita bafata Paulo na Sila barabakubita niba bagabo bakubitiwe mu isoko nkarevera ngo bamukubitiye mu isoko ahubwo bagukubitira hano bahakinze kanisa ukuri ku Imana yo mu ijuru pesa bakubitira mu isoko barabanyorosha muri kwa kubanyorosha bamabinjiza mu nzu y'imbohe barangize barabafungirana ariko mu gicuku cyanyuma Paulo na Sila bagira gute wamuririmze gifura yararirimbye aravuga ngo bakola yongo nibalikizi bashurika Paulo na Sila yaomokishwekwe balikizi muivuga Mungu wa igulu banabashweka magulu na maboko banababika yaho mwibanda batahuluke irabagende banabashweka magulu na maboko banababika yaho mwibanda batahuluke irabagende barababika aho Bwana sifiwe barangize kubabika nabonga mu gicuku bararirimba wamuririnzi niko yavuze mu Kinyamurenge nawe aba Paulo na Sila baliomba Paulo na Sila
icacu, Gifaransa ni icacu, Kinyamurenge ni icacu, Kicecera. Okay. Tabindi bibazo. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe sana. Tuzamuri biganza utele haleluya. Haleluya. Bwana sifiwe sana. Twango begera Imana. Barasenga. Bararirimba. Barasenga. Bararirimba. Izindi mboyo zose zazaho zarizire. Wasumva makuru. Imigozi yari baboshe yose. Ngwira irafunguka ngwira dohoka. Bwana sifiwe sana. Barangiza. Umurinzi nawe warura aho ngaho. Amenya makuru yikanguye sasa. Aravuga ngo aba bantu bagiye. Yamazana kisu imbugita. Aja kwishira. Arangiza Paulo aramubwira ati reka kwigirira nabi kuko tuza n'inyanja aratujije. Turacari hano. Nahanga tukiri. None banzu tuzi. Barangize ngo baratuza. Ngo baratuza. Mumare gutuza. Amakuru aramenyekana. Baza kubakuramwo gwihishwa. Baravuga ngo titwora tuvamwo gwihishwa. Mwadukubitiye ku mugaragaro mwabagabo. Mwadusebereje ku mugaragaro. None ga uyu munsi wa none dukeneye kuko mudukuramwo ku mugaragaro. Baracomoka. Bavamo. Barigendera. Bwana sifiwe. Tuzamura ibiganza yemwe. Twegere Imana nayo izatwegera. Saduraka Meshaki na Abedenego begereye Imana. Nukuvuga ngo umuriro utacu batwaye kubera kuko bari begereye Imana. Paulo na Sila begereye Imana. Imana yo mwijuru babera igisubizo babona ibitangaza by'Imana. Kuvuga ngo ibibazo dufite byose twegere Imana. Imana nayo izagira gute? Izatwegera. Mwakira ijambo ry'Imana Imana mwijuru. Asante cyane dukomere ijambo ry'Imana.